En un callejón oscuro vivía Gato, un felino flaco y hambriento. Cada noche rebuscaba en la basura mientras esquivaba perros feroces que lo perseguían con dientes afilados. La lluvia lo empapaba y el frío calaba sus huesos. Una vez un hombre cruel lo pateó, dejándolo herido. Gato temía a las sombras, donde acechaban ratas gigantes y pandillas de gatos rivales. Sin refugio, cada día era una lucha por sobrevivir. Una noche, huyendo de un coche rugiente, Gato saltó a un tejado, exhausto, soñando con un hogar que nunca conocería.